banget sama slime ini guys. Jangan-jangan Miwa juga matchaholic, karena sebelum slime ini launching Miwa tuh udah nanyain gitu guys. Dan kita udah sempat kasih Miwa pas di acara birthday partinya Cafa. Oh my god guys. Dan akhirnya ini tuh udah launching dan udah bisa juga kalian beli biar kalian samaan kayak Miwa guys. Jujur ini tuh kayak minuman asli dan wanginya tuh sesuai sama variannya ya guys. Setiap mainin ini tuh aku tuh rasanya mau minum guys. Walaupun ini tofu slime juga, ini tuh masih bisa ditarik-tarik gini ya guys. Kalau kalian perhatiin juga ini tuh isinya lebih banyak, jadi mainnya tuh lebih puas guys. Buruan check out biar samaan kayak Miwa. Follow Binentaro untuk konten seru lainnya. Bye bye.